Dogmuka EPHL Sai Hemalong Kedamtang Pai Cikloni Pangkore Siarni Bitong Rengthema Constituency Arlo Inglong Merok Along EPHL Sia Songa Hinpen Non Hedjong Bang Pari Sisose Ari Soejang HSLC Lapen HSL Satlang Kacep Ondun Atumaphan Karchua Sai Kedengpon Along BJP Asongatum Mai Kipridon Alama Puthak EPHLC Tiripi Amaya Chunbang Kursing Timung Organizing Secretary Sarkari Rongphar Khorseng Tiso Gubin Rongphar Kison Timung Atumpen Dogmuka EPHLC Asai Hemalong Herangki Amai Kepapon Bangso Herangke Amai Kepapon Along Alang Litumpen Kaning Jalam The Arju Pondona Lapen awi Sana Bitung Constituency Asongson Ake Hai CM Tuliram Ronghang Amena Constituency Long Si Pini Lapuson Nage Plan Lake Litum Menata Cetherak Nini Dino Labangso Amai naki pridun abatai tim setani haladak nake jampon alida nantum Facebook lo peglong yamen kong ka tempi mate dorsing teron musipum alang si kaita dak nan chardak nunda lapan kalili kalang lang horjun pami pami kari kan mansi lada ke kher ke hap ke dusi lada mai tamen nak pridun pini BJP atum bitung constituency long kedo BJP atum alang tum cicini je ke pher ke hap pen lok ke un e buge abatai lo EPHLC mainan ke pidun EPHLC songja ma ke pher ke hap seta alang tum chini lo ke damtang MLA election di MP election ke bo muatar karbiung supinong dasong ke EPHLC abe pinadim lo seta non MLA election ke EPHLC banamen itu proxy vote pen seta me pakre sile lo ke ai tak lam tha abatai ke pher ke hap dim lapen patumi ke podi merok anglong de inglong merok long hala dakta me ke kher ke hap pedo seta me ke damtang MLA election a report ateng pulotang te hadakta BJP apan ke EPHLC atum masap so lo ke podun de lasi non seta me la puson na ke kher na ke hap la ke dobong pulotang te la ke non eprang ke bang jela la ke BJP a government a phanse a ke no bina lo la ke lapen ke non social media ka do lo tame la ke thaglong prong lo ka do same lapen ke non a ke CM tuliram rong hangban chenglo dak BJP a leader manan saman ke jor lo Kasi non itu EPHLC Central Committee hoi pen abang ke dak karbengo autonomous council CM tuliram ronghang akhai tuliram ronghang ban chenglo dak BJP songjap amang ke chuning la hello non e prang ke banjila EPHLC program pen chenglo ilitum amai meeting kadoi longan stame nangki pridun de ji masil itum chuning rilo ke damtang lana nangka pridun la pen apa siksak dun stame nitum EPHLC asongja tumen jenglok ilitum members atum phan itum chekhan tipsi pinierni no hok setame BJP amai meeting long ilitum EPHLC tum kipridun pu avelan lapen ke monon pida ka pawe daji hansin itum mena a members atum phan itum pinierni anta itum chekhan tipla lapen pini la maso press meet pen nili karbiang long lu constituency kora trok lu kedo EPHLC asongja tumen jenglok ilitum members ani ka chunil kangtung hello Lapuson mai meeting lo nangi pridun pena jong aning ke jang ningi pung do thai lo meme setame ning ding ning jon pen ing samjin pen ke doi pansi neli methang members tumhan pen methang songja tumhan stame ini lo maso press meet hoi pen chuning ri ponno kardo ana si chuning le thorlo jong si nang le haya out lang no gunda tumhan jong si nang le pini alang li tumhan pini aron pening sai thek thek lo te nang li tame ke chok chena si dam rong lo ke japon ke chok che posi dilinang tumhan ang pupulo ke ni tumi PSLC pensi Lasi kado kami pernah curol lo, lasi nali tum tami norma tha hornang po, lasi kewang jiarni ke karbi mate karbi bubang si tum cipunang ji, itu tum angtan ang sina, itu tum angtan kacung dadam ke ha bakil tum hanang lang le, nang ke BJP, nang ke Kongres, nang ke SSC, nang ke PSLC bubang nang pupe, hadak bang nang kapang hege pilo, tribal pusinang pang hegi tum ha, lapen itu tum sakuri cohang dun, nang ke BJP na Kongres pu hada ke tokti alolong ta aek tokti hada ke inglong asu pusi toki te inglong asu tum kar bianglong bangkono sakuri kilong te charju sinanota non alang itu pulo ake hai tuliram lo ham ninjeber je paragraph 2 sub paragraph 7 tengke itum claim une je section 163 tengke Assam Council Minister lapen Governor tumhan claim lapen hala Assam Council Minister atum si Governor fan order pinai pulu to ala ta chok order pini chini lo ene Guwahati High Court pen haidera thike hala Governor lapen
hala council minister tum tapi lo court aron ar kanjat pemante constitution ar kanjat pema jong si ar kampet pute na tum council tum case bichoro nang tum jong si pachun det pulute nang tum si pinir karbiara nang tum toy gente la ke nang lini lipan polam kali kardo we karbia ke acit he hala daksi do kolo nang long si piniki sana li pini pajogi panonanta bor ila nali ke pajogi kale si non bange case ki pia pana ka phere do suko tubi polo pote ang hoya soine la sinali case pi hay ma pi hay mala ralang do pini nali clarification si pinoi la pen pini la sona or lang no bange pini pen ke pa claim club nangli press meet si pi hay ma hay mala sirat to nanglang kunang li fan karbiang long ara inuna CM a constituency long la sonang do kok ko bange nangli pini pen avelo ko bang karbiang long media pe nang jong si pihai pulte karbiarat nang panang churu weg jila bangke nasi pini ni lan pas Dog Muka Penduka Senkro, News 7 Notice.